Topa Jesu in ah nungzui 12te a sap lai himhim a zong ama nungzui dinga a sam ahi ve. A sam ahi ve. Jesu in ah ama tungah sia sem kik ding nungzui sam lo hi e. A kitelsiam dia. Ama sia sem kik ding nungzui khat zong sam lo hi e. Ama tungah thunei ding khat zong sam lo hi e. Ama nungzui ding bek sam ahi. Tuni Khristiante nuntak zia ka ngaihsut takteh, hih lai munah tuteng ka ci kei a, Kawlngam sungah Khristiante nuntak zia, RC-te kum 500 val ta a, Tuiphumte kum 200 kival ta a, khamtung ngamah kum 100 val ta hang, Jesu sang a lianzaw thu-um mi honkhat om leng kilawmsa ing. Jesu a ka nungzui in a ci makai honkhat om leng kilawmsa ing. Jesu a nang sangin theizaw ing a ci mi tampi om leng kilawmsa ing. Jesu in tuu tawh ngen